Haino hai phai sok paika takok soponjoy ni real love story eba kok lop bo ang bai share khaika norok nai tong di pulan theke paithak jora borong school pori puruni siming loge eba dolbaksa phiaba berke poriwo english medium school selake poriwo bengali medium school haipano berke hostel tongoino poriwo selake nogo tongoino poriwo kamini school haipano selani para bai berini para ke thansano eba kaisano hinkai tomongka salsa berai hostelni nogo kifilka phia berai songni nogana ke selani bon mamani no selani bon mama selano thangi saika phadi sini yang siang phaiba balukha phadi sairogo kisa pati khalayana sela saka do phayana sairogo bon mama saka do kon phadi nasingi tongo hinkai tomongka sarigo sela berai tonan thaka bon mama song nogo phiaba berai songni noganao boni bai khoroksa tongo hinkai tomongkha o chela bai boni mama boni bai songni nogo berai tonani hinui thangka berai boni bai chela no saka ani manai ba nono se sajagi tongna bla chela saka berai bon bai no hi aba haya sengba loge eba dolbak sasi hin saka berai bon bai no chela hinkai berini boni bai o hinka berini boni bai saka selano boba hostelni phaima siming nini kokmangse sable hin saka ta selano hinkai chela o hini bai nogo phai bai kha chela nogo thangma pore boni bakhao kaisa wansum phaikya berini boni bai se sau kheba selano boni manai babai hamjago hnai kai tomungkha phung ai kheno chela tewasa berini boni basungni nogo berai tongnani phaikya phaima pore chela saka berini boni bano ang hamjago hini sade nini manai no hai hini berini boni bano saka chela phiaba phung hai kheno berai hostelo thangjangnai wngphika hinkai tomo wngkha berini boni bai phung ai kheno berini thangi saikya o chela nono hamjago hini saka berini boni bai singka berini nungse tobuk tamo hin berai saka kisa nasingdi hinui hai hinkeno berai hostelo thangpai kha thangma pore tewasa hostelni nogo kifilka boni bai no saka I eba ang hamjago hinui thangi saidi o chelano hinkai berai bon bai chelano saka I bonono hamjakpho nei ke chela o hini tongkha phiaba chelani bo phone koroi tei berai bo phone korino hinkai tomongkha salsa sala songni nogo boni toy berai tonga nei thangka berai boni bai bai chelani bon tongkha jini simino friend eba classmate chela songni nogo boni toy thangpurno berai bon bai bo bon tonyo call khaikya ke chela receive khaikya ke chela saka toy nogo koroi nei berai bon bai chela no sungka nang nini berai bai kok sanai de nei chela to kongma saya dekjak hingke chela I eba sanai hingka berai bon bai no hingkai berai bon bai berai bai sarikha hingkai tomongkha chela bo sanka berai number ke berai rekha bon babuni number yang chela bo mar kha berai no bon babuni number phia borongkha a purupano phone maya kho tomongkha chela bai berai haikeno kokma sai tongkha boni guardian phone bai aboni ulo berai haino hai tewasa hostelo thangnani ungphika berai saka chelano ang thangnani sakang phai malai phadi hini saka hingke tomongkha chela to ma malai sinani berai to hostelo sangnai ungphika ke ba te malai galakha hingke chela berai malainya bagi phaikya hingke tomongkha chela bai berai malai tongkha ang malai tongpuru keno berai ni bondara phai nuk phaikya hingke tomongkha berai ni bondara to nukha borong malai mani hingke ba berai bai chelano saka noroni tobung mahai joraya kho kahamke pori karadi ni saka kok pai kheno berai ni boni ma babu song berai no hostelo toneri na thangka aboni sarigo tomungkha boni dara berai ni bumano call khai saka manai ba mahai phonani bosa base hamjak tongo hin saka kok khanama pore buma hostelo call khaika call khai pai busajak bai kok saka busajak no sungka nangba boro mahai phonani bosa base hamjak tong hinbela berai saka hi hamjakya ni saka bumano
Aboni ulo tomungka Durga puja eba osamutai puro to joto no nogoma phayo ge boribo nogo phaikya osamutai si hinke ba joto nayo ge boribo mutai nanya thangka hinke chelabo mutai nanya phaikya phia nanya phaipono chelai bori malai maya borini bondara to semano ke borini bondara chelai bori naikolta haipano chelabai bori osapuru malaikha malama pore chela borinyo yestem eba ring pai rikha phia ba a ring eba yestem borinyo siworsa gya eba kisa chikon mankha hinkai tomungkha bori yesito yestem sagya ge bori kisa joli jakha hinkai tomungkha osomutai paikhe to Lakshmi puja eba hojagiri phayo apuru chelabai bori tewasa malaikha bori saka chelano tomo yestem sagya pai nungno nadi hini chelano yestem yapari rekha hinkai tomungkha chelabo joli jagai boni gori te borinyo giurwani yestem no tokrobui khibika hojagiri phuru chelabai bori malai tongphuru kamini borok nugui borini buma buphano phai sapaikha yaba ako khnaoi borini buma bupha belanyo joli jakha hinkai tomungkha borinyo hinka buma bupha kisa kobo kutukha chela songni nogo tamotong mungsase kwrwi anung bobai bahai hamjak a kwrwi rok bai nung bahai ke hamjaka hinui borini buma hwnka borini bupa saka borinyo nung bobai tewasa kok sama nukhangke chelano romui bunai hinui saka borinyo a phuru o bori hinjanai kabui tongkha phungai kheno borini buma bupa borinyo tewasa hostel toni rikha aboni ulo tomungkha borini buma chelano lama kasui sungka ani busajungno pogui thangdi tei boni kuluk tangdi norokni jaga jomin se kwrwi rang puisa se kwrwi nung ani busajungno tomo khaisari nai hini hingka chelano apuru o chela hanani siring ke khnai tongkha mungsa salia apuru aw rang puisa kwrwi hinma ba tei tomsa haike no bisa eba 1 year ungui thangka hai no hai bwrwi tewasa hostel nogo kifilka apuru ke o bwrwi bo phone paikha te chelabo phone paikha haipano chela bwrwini salburu no Facebook no check khayu aw bwkhani borok se himaba bahike pok manai ba phia ba o chela boni bwrwini mung bai Facebook khulugui nakha salja bwrwi boni baisongni nogo berai tongnani thangpuru bwrwini bon bai saka bwrwinyo tomo nini mung bai se nini chelaba Facebook khulugui nakha blasa ni hingka hinkai o bwrwi bon banyo saka buko phunukdi hini hingka boni bai hinjangnai bwrwinyo phunukka hinkai tomungkha bwrwi bo naiwi chelano friend request horka phia ba chelake saimano haipano bo accept khaiya kwtungma tongui ulot haipano accept khaikya aboni ulo bwrwi ba chela messenger te SMS khalai tewasa number nalai phika hinkai tomungkha phungai kheno bwrwi chelano call khaikya call khaima pore kok kwtungma no salaikha borok bwrwi saka chelano ani family problem ni bagui sen ang nono haima sasiu hinkai chela saka mungsa ungya hinui haike no o chelabai bwrwi kok kwtungma saitong phika hai no hai bwrwini buma bupa tewasa saiman phika apruke o bwrwi no bwrwini buma bupa tebo kutukha nino tomungse sariyako hinui bwrwini bupa hangka nung o chelano pogui me khe nokni nokhori thangdi hini hingka bwrwinyo apuru o bwrwi hinjanai kabui tongkha haike no chelabai bwrwi bisi kwtungma romui kok saya tonglaikha aboni ulo tomungkha bwrwi kwtungma salromui kubuni borok bai hor kwtugui kok salaika SMS khalai tonglaikha o chela bon bwrwinyo kubuni borok bai SMS khlaijak nugo hingke ba o chela bo joli jagui bwrwinyo kisa phone khlai kutukha abahi hinma khna bwrwi bo joli jakha bwrwi joli jagui hingka nung ano pogui thangdi nini lama ani lama hini hingka bwrwi chelano aboni ulo tomungkha chela tewasa bwrwinyo nakarmung eba sori sanka bwrwi saka chelano te abai taungdi hinui te bwrwi nakarmung rwkha chelano haike no tewasa borong kok salai phika chela sungka bwrwinyo nung angbai phaide mano bwrwi saka chelano ani ama babu ano cherani siming pusitu bumani ang bahake borono yakari phaimannai chela saka bwrwinyo
ang thui se mano haipano nang pogi maya nei hinkai tomukha salsa sala bithi chana naikha apro chalani buma nukha nugi chalano hunka tomungkha bo te chalano hibo hinka kobo kutukha böröni boni dara no sala beba kok no sairo baikha böröni bon dara böröni sungka nung o chalano hamjagya tongkho böröi saka I eba hamjago Pia ani family se boroni family no sajagya ang bahike hamjangmanai ni saka o böröi böröni boni dara böröni saka hamjayake hamjagya ni sairodi ni saka böröni aboni ulotomungkha böröi saka salano please ang tei ni ni ongui malaya nung ani bagai thainyani tei dawan sobdi ani koglok asungno paithago sana kalayo keboni hamjangma brangbai paimai bekhase kaham nang kebo ani channel no ketal nai tongkhe please subscribe khaidi tei bell icon no click khaidi norong video no sajake kaisa like redi jotono